Electorale Raad a reuni cu diferente lidernan politico cu tin un representacion den Parlamento. E tres partidonan mas grandi awe a reuni cu nan pa asina aki fiha mas riba locual ta e caminda pa eleccion venidero. Intencion di e reunion tabata ta pa combersa riba e miembronan cu nan tin cu wijs aan y e plaatsvervanger cu nan tin cu wijs aan den e Electorale Raad, Conseho Electoral, pa cu asina e comision por cuminsa funciona den un formato completo. Esaki ta algo cu ta normalmente cana den locual ta e proceduranan normal. Con esaki ta bayendo pa locual ta e procedura mes pa yega na eleccion? Tin diferente parti cu cu ta tumando lugar awor aki. Bo tin e parti operacional y bo tin e parti cu ley ta ta prescribi. Awor aki nos ta bezig ta cerrando e miembronan di Electorale Raad, tambe e miembronan di e Comision Finanzas di Finanzas cu ta algo nobo pa cu eleccion na Aruba. Kaminda ku ta kontrolá e donashonnan di ku awor hasi na e partidonan polítiko i na e kandidatonan ku ku lo partisipá na e elekshon. Pa lokual ta entre otro tambe e kiesregister, si esaki ta será, tin ya ka un indikashon kon e panorama aki ta mustra? Kiesregister a sera inderdat ayer i Departamento di Senso ta Bezig esei pa asina duna e parti final. Pa lokual ta entregamentu di lista ya kaba tin un idea kiko nos lo mira. Tabata kostumber pa mira desfilenan manera karnavalesko rònt di nos isla pa esaki. Den pandemia no a mira esaki, pero kiko nos por spera pa e aña aki? Bon, esei ta keda na e partido politikonan si nan ke hasi esei. Lei ta preskribí kon e ta tuma lugá. En todo caso e entregamento di di e listanan caminda cu ta bisa cu ta dos dos representante por drenta. A scoge un lugar caba? Unda esaki tuma lugar? E lo ta na Censo. Censo mes. Censo mes. E oportunidad toch ta keda ori pa haci locual nan tabata haci den pasado pa midi forsa. E ta keda na cada partido pa dicidi esey. Digital tambe ta keda un opcion naturalmente. Si, e ley ta duna e posibilidad pa entrega digital, pero e dia despues, dentro di binticuatro ora, mester entrega den hard copy. Pa locual ta e demas procesonan, ya caba ta tin algun caminda kisas a mira algun punto di preocupacion of camindanan cu tin cu pone mas atencion riba dje? Bon, caminda di preocupacion no. Importante tabata pa cu awe ta tabata pa p'esei nos a reuni cu cu e lidernan tambe ta pa cu e miembronan cu nan ta wijs aan pa bira tuma parti di e electorale raad, e junta junta electoral ta pa nan manda un persona cu nos ta prefera cu ta comprende ley, cu por lesa ley y un persona cu por comprende tambe cu na e momento cu bira miembro di electorale raad E no ta representando un partido. E ta miembro di Electorale Raad, e mester un persona cu ta neutral y cu t'ey pa controla si e trabounan di Electorale Raad ta worde haci bon y pa e proceso di eleccion tuma lugar como debe ser, conforme ley. Naturalmente nos ta pendiente pa mira e cifranan di locual ta e electorado mes, pasobra esey sigur ta uno hopi di atencion cu tin cu dedica na dje. E diferente generacionnan cu lo participa den e eleccion Pa asina aki nan por skohe nos siguiente gobièrnu. Mi ta Marco Espinosa huntu ku Theodore de Jong for di John F. Kennedy Center pa binticuatro ora dot com. Nos te promé den notisia.